Pan z Wami. Słowo Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bić ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a Ty ją zniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Oto Słowo Pańskie. Jakim znakiem się wykażesz? Znakiem, o które pytają się Chrystusa, jest Jego Kościół. Dzisiaj zwracamy swoje serca ku tej tajemnicy Kościoła, który jest Kościołem Chrystusa. My w Nim jesteśmy jako dzieci. Należymy do Niego przez dzieciństwo Boże, przez Chrzest Święty. W tej naszej historii, którą się modlimy, historii Józefa Egipskiego, to wszystko, co dzisiaj mogliśmy zobaczyć, kiedy Józef staje się błogosławieństwem dla tego domu, w którym jest, dla tego miejsca, w którym przychodzi mu wiele cierpieć, możemy widzieć jakiś typ Kościoła, obraz Kościoła. I patrzymy się w tą świętą Ewangelię na Chrystusa Pana, który oczyszcza świątynię poprzez to, że przywraca jej właściwe znaczenie. Kościół jest przede wszystkim dla życia nadprzyrodzonego. Jest to dom modlitwy. Dom, w którym Bogu oddaje się chwałę. To jest pierwszy znak wyróżniający Kościół od wszystkich innych wspólnot, społeczności tego świata. Ten dom modlitwy oczyszczony przez Chrystusa jest jednocześnie zapowiedzią Jego paschy, Jego męki, Jego śmierci i zmartwychwstania. Bo tak właśnie Chrystus buduje Kościół, nieustannie odnawia go. Duchowy obraz świątyni, który kreśli przed nami prorok Ezechiel, ukazuje nam źródło tej mocy Chrystusa, oczyszczającej mocy Chrystusa. Bowiem jak owa mistyczna woda, która wypływała spod prawej strony świątyni, tak z boku przebitego Chrystusa, prawego boku Chrystusa, wypłynie krew i woda. I dokądkolwiek ten potok
wpływa, wszystko się staje zdrowe. To sakramenty Kościoła. Nieustannie Kościół pulsuje sakramentami Kościoła. Kościoła zatem nie można rozumieć czy sprowadzić tylko do wymiaru społecznego, nawet jeśli będzie zajmował się tym wszystkim, co nazywamy charytatywną działalnością. Nawet ta działalność charytatywna, ona jest podporządkowana tej sakramentalnej. Jeśli Kościół komuś daje chleb, to po to, żeby łaknął chleba aniołów, chleba ciała i krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zatem Chrystus Kościół, jakby można powiedzieć, buduje i oczyszcza przez swoją krew, swoją mękę. Tak karmi Kościół, bo jest Jego. To jest Kościół Chrystusa. Nikt nie ma prawa mówić w negatywnym tym znaczeniu, że to jest mój Kościół, bo to nie jest moja własność. Ja jestem w Nim. I kiedy mówimy Kościół, myślimy Chrystus. I kiedy myślimy Chrystus, mówimy Kościół. Parafrazując słowa błogosławionego Izaaka z klasztoru Stella, można powiedzieć, że Kościół nie może nic uczynić bez Chrystusa i Chrystus niczego nie chce uczynić bez Kościoła. Ta zależność jest niezwykle istotna. Dzisiaj modlimy się o tą wewnętrzną jedność Kościoła z Chrystusem, która wydaje się miejscami być zagrożona czy jakby nierozumiana. Jak rozpoznać Kościół? Bardzo pięknie to rozumieją, przedstawiają ojcowie Kościoła, kiedy, zwłaszcza Orygenes, kiedy komentując księgę Jozuego, ten fragment, który mówi o zwiadowcach przychodzących do Kanaanu, i tam spotykają nierządnicę Rahab, która ich przyjmuje do swego domu. I ona otrzymuje wtedy gwarant, że wszystkich, których zgromadzi w swoim domu, swoich bliskich, oni wszyscy będą ocaleni. Jeśli ktoś wyjdzie poza ten dom, zginie z własnej winy. Czyli poza Kościołem, bo tak interpretują to ojcowie, to jest obraz Kościoła, poza Kościołem nie ma życia wiecznego. Pojawia się tam wyjątkowy znak, po którym się rozpoznaje, po czym mają rozpoznać, że to jest Kościół. Po purpurowym sznurze, który każą Rahab umieścić w oknie tego domu. I Orygenes mówi, ta purpura oznacza krew Chrystusa. Właśnie Kościół poznajemy w ten sposób. Po krzyżu Chrystusa, po Jego najświętszej krwi. Żadne zebranie nie tworzy Kościoła tak jak Eucharystia. Żadne ludzkie zebranie nie buduje Kościoła tak jak Eucharystia. Najpełniej jesteśmy Kościołem wtedy, gdy sprawujemy świętą liturgię, karmimy się Jego Słowem, przyjmujemy Jego ciało i krew za pokarm na życie wieczne. Zobaczmy, że to zgromadzenie eucharystyczne zawsze rozpoczyna się od wyznania, od aktu pokuty, od wyznania i uznania grzechu. Nazywamy też Eucharystię ucztą, także ten wymiar jest podkreślany. I zobaczmy, że kiedy świat przychodzi na ucztę, nazwijmy to na bal, ubiera się w piękne szaty, bawi się i w trakcie tej zabawy te szaty spadają. Stan tych bawiących się staje coraz gorszy. Nieraz, jeśli ktoś był na takim weselu i zobaczył, jak to wygląda nad ranem, może zobaczyć opłakany stan ludzkości. A w tym wymiarze duchowym na Eucharystię nie przychodzimy jako biedacy, jako nędznicy, uznając swoje grzechy, otrzymujemy
przebaczenie, zaczynamy się ubierać w Boże szaty, otrzymujemy największą łaskę, to jest samego Chrystusa. Wychodzimy piękni duchowo, mocni Chrystusem, mocni Jego Słowem, mocni skutkami Jego sakramentów Najświętszej Eucharystii. Dzisiaj wielu neguje Kościół, podważa Kościół, ale Chrystus powiedział, dał tą obietnicę, że żadne zło, żadna moc piekła, diabła, Kościoła nie przemoże, bo Chrystus jest tym, który sam broni swój Kościół. Zasłania swoim najświętszym krzyżem Kościół. Jego ciało jest mistycznym Kościołem. Tak nam to przekazuje święty Paweł. Dlatego w Kościele zawsze mogę zyskać zbawienie. I z Kościoła pochodzi tylko to, co nadprzyrodzone. Wszystko inne nie jest kościelne. Zło nie pochodzi od Kościoła. Bo jak mówi święty Tomasz z Akwinu, w Bogu nie ma idei zła. Dlatego w Jego Kościele nie może być zła. Jeśli ono się jawi w sposób nieraz gwałtowny, brutalny, to dlatego, że zapomniano o tym, kto jest Panem tego Kościoła. Módlmy się o wiarę dla nas.